So ruac ban ruac thi̱n ɛ min nhiam. Ta̱nɛ kɛ leader ka SPLM-IO Juba, Comrade Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, the first vice president of South Sudan. Ba naŋ kä kɔɔr dɛ guɔ bi ben ɔ kiɛ guɔ banɛ tɔ̱tɔ̱ kɔn ji̱ diaspora kiɛ ji̱ America kɛnɛ Canada. Ba naŋ ɛ kumɛ mi yɔal ɛ kumɛ Kiir kɛnɛ jakä diaal tekɛ jɛ. Ëë ca Gat Macar tekɛ dueer kɛ ti canɛ liŋ kä canɛ nɛn. Kuɛ la ɣöö ram mi luɔk kɛ enemy du. Gua̱n tɛɛru kä jɛn luk luk dumɔ. Lilɛ te ni ɛn Kuoth kɛ lua̱ŋ. Ɛ ci mara. Kɛ ɣöö jɛn ciɛ kumɛ. Kɛ yi dhɔaar kɛɛl ca rɔ jɛ kuan in kɔ kɛɛl cieŋ jiäk ɛ kɛn. Kɛ ciöt nɛn wi̱c kɛ ciöt wec mi yal i̱ cɔl South Sudan. Kɛ ɣöö kɛn ja̱cni ɛ thäp rap ja̱c kɛn diaal kɛ Bahr el Ghazal. Ram kɛ rɛydiɛn thi̱n ɛ gat nyiman Bol Mel. Ram mi dɔ̱diɛn thi̱n ɛ ciekdɛ puɔ̱nydɛ Bol Mel. Kɛ ɣöö Bol Mel ɛ jɛn ni min bi jakä bɛ pa̱a̱th kä baath nɔ. Ɛ Dinka ni ɣöö mi cɛ Riek Macar i̱ cɛ ri̱t ɣɔw kiɛ cɛ moc kɛ Riek. Kuɛ la ɣöö ti Kuoth Nuäärä bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Riek Macar. Kɛ ɣöö Riek mëë naŋ jɛ kä bɛ gua̱c kɛ naath ɛ ɣöö nɛnɛ dee Junub dee gɔaa. Ɛ jɛn ɛ naŋ jɛ ɛ ben ni diaal tin lua̱ŋ kɛ ko̱r kä la juɔc kɛn ɛ tɔ̱ ɛ bɛ kä ba̱ny piny. Ci Kiir kɛnɛ gat gua̱n Bol Mel ca wä use a la benefit kä kɛ. Täämɛ jɛ lät ci wä pɛl kɛn i̱ cäŋ i̱ ci Kiir ci Doctor Macar cɛ ben. Ca pär ben thil guäm wee thi̱n ɛ jɛn office kɛnɛ cieŋ. Cäŋ i̱ ci dee i̱ cikɛ gaak kä Nasir. Ca wee ca raan jɛ kä mëë luɔny kɛ dee yɛ kɛn ka lar Doctor Macar ɛ kɛn. Ɛn peace mɔ ya ca kɔl mi nɛn wä kä peace mëë te ji̱ Sudan kiɛ ji̱ South Sudan. Mëë cikɛ gaak kä Malakal la gua̱dɛ Macarɛk. Ka Salva Kiir Mayardit ka yɛn ɛ wur mi cɔalɛ Mohamed El Bashir. Känɛ yɛn cua wä lun kɛ, cua wä lun kɛ kɛn gɛ̈tdɛ ni tɔ̱rɔ̱. Mi ci White Army cikɛ guay kɛnɛ nɛy ti caŋ kɛ jiäk ma dee wä lun kamdiɛn. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ Riek Macar ɛ wen. Cɛ wee ci Kuoth dee yɛ tueeth ɛn yɛ wä tueeth kɛ Kuothdiɛn teŋ di̱tdiɛn kɛn Bahr el Ghazal. Cɛ wee cɛ Gat Macar cɛ jɛ. Ɛn kuanɛ jɛ tit. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n la latnɛ kä la jiɔk kɔn ɣöö dee kɔn kueth ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Täämɛ banɛ jɛ ku guiy. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ täämɛ bɛ la̱t. Kɛ ram mi ca naŋ riɛk kä kɛn. Kä thilɛ mi ba lat mi tɛm mi ba lat banɛ jɛ ku guiy ɛn cäŋ dääri. Kɛ ɣöö luk Kiir. Cärɛ kɛ luk ŋa, cärɛ kɛ luk yakä. Mi luk det. Ya mi luk ɛ dɛl. I don't think ɣöö dee dɛl te cuɔ̱ŋ. Ya mi luk ɛ dɛl. I don't think ɣöö dee ya, dee dɛl wä te cuɔ̱ŋ kä ya. Banɛ ku guiy nikɛ. Ɛn ɛ let us watch them. Bɛ kään ɛn court. Kiɛ ba la̱th thi̱n ɛ ba wä lat kɛnɛ i̱ ca kɛ treason ni kɛ murder kɛ ŋuni i̱ kɛ terrorism kɛ ŋu kɛ corruption kä ni kulɛ corrupt. Riek Macar yɛ yom ɛ rɔm. Tɛkɛ ram mi mɛ kuany ni kɛ mɛ from 2005 ɛ tanɛ kɛ mal. Tɛkɛ ram mi mɛ kuany ni bɛ la ran finance. Ma yio̱w cam kɛ niɛŋ kɛn kɛ kɛn ku corrupt tɔ. Kä ba naan mi jiön ɛnɛ kä terrorism den kɛ ŋa kɛ kɛn. Ɣöö nɛy ti waŋ ɛna kɛ kɛn. Nɛy ti la̱t kɛ lät ti ca dee la̱t ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ kɛn ji̱ Jubɛ ku la kumɛ Kiir. Kuakä lɛ bi lɛl di, kuakä lɛ bi ka̱m wur mi ci nɛɛk a ba̱ny piny. I̱ kɛ dueer ku kään dueer kɛ dueerkiɛn. Kua dueerkiɛn ti kua lät kä ji̱ kä gaat Junub diaal kuakä lɛ lɛl di, kuakä lɛ no̱o̱ŋ Doctor Macar. Kä Macar mëëdan bä ina piny kɛ ɣöö kɛn i̱ kɛn ni ɛ peace. Ɛ peace ɛ kä kɛ. Ciɛ peace. Ɛ tämɛ yɛ jɔɔc ɣöö ciɛ peace. Ca wi̱c cäm ni ɣöö ba Gat Macar kɛ Nuäär kɛ dee diaal tëë ca mal ca nhɔ i̱ ba kɛ naŋ kä court. So ŋän kuanɛ court yɛn kuanɛ jɛ guic. Liɛpɛ ɣä mäth bä kɔn nyɔk män tuɔr mi wan. Liɛpɛ ŋa mäth bä kɔn lɔ moc kɛ dit. Ca bi jäny ɛlɔ̱ŋ. Guɔ ba wär kɔn tämɛ dɔ̱ŋ bikɛ ben guɔ banɛ tɔ̱ɔ̱c dɔ̱ŋ ba kɔn diɛn lat kiɛ dɔ̱ŋ ba wä lat ba wä broadcast dɔ̱ŋ yɛ thuɔ̱k ba kɛ wä lat ɛ kɛn ti yan liŋ ban liŋ. Ni ɣöö kɔn mi luk mi raan mi a gua̱n tɛɛr kä luk ji̱n. Thilɛ mi thilɛ a ɣɔt käm mi dee guiy mi banɛ guiy ɣöö dɔ̱ŋ dee mi gɔaa ben thi̱n. Ni ɣöö Kuoth Nhial bɛ wä cuɔ̱ŋ before Doctor Machar. Canɛ nɛmɛ ci wecda ci duɔl ɛ tuɔɔk mi carɛ nyul ci wi̱cdɛ yic ɛlɔ̱ŋ ciɛŋ gua̱a̱r. Ca kɔl nyier ja̱ŋ lo̱o̱ kä mëë go̱r kä mun kɛɛl kä kɛ thilɛ Nuäär mëë ci ja̱ŋ ba̱ny dɔɔr cɔl kɔn kɛ kä gan mandan. Mal kɛ jɛ ja̱ŋ mɛ kɛn li̱w ba wä ka wä Nuäär. Nɛy ti ŋuan cikɛ riaw kɛ ɣöö luɔk kɔn ja̱ŋ mi juɔc kɛ naath kɛ ca ja̱ŋ bar ca dämɛr ba̱ny dɔɔr Nuäär. Ci riɛk tin kɔn thoŋ ruec kɛ ja̱ŋ wecdan. Kuoth Nhial ben nɛy diaal ti nyier kɛ Nuäär ben ben. Canɛ nɛmɛ ci wecda ci duɔl ɛ tuɔɔk mi carɛ nyun. Ci wi̱cdɛ yic ɛlɔ̱ŋ cieŋ gua̱a̱r ca kɔl nyier ja̱ŋ lo̱o̱ kä mëë go̱r kä mun kɛɛl kä kɛ thilɛ Nuäär mëë ci ja̱ŋ ba̱ny dɔɔr cɔl kɔn kɛ kä gan mandan. Bar kɛ jɛ ja̱ŋ mi kɛn li̱w ba wä ka wä Nuäär. Nɛy ti ŋuan cikɛ riaw kɛ ɣöö luɔk kɔn ja̱ŋ mi juɔc kɛ naath kɛ ca ja̱ŋ bar ca dämɛr ba̱ny dɔɔr Nuäär. Ci riɛk tin kɔn thoŋ ruec kɛ ja̱ŋ wecdan. Kuoth Nhial ben nɛy diaal ti nyier kɛ Nuäär ben ben. Thilɛ do̱r kɛl mi go̱o̱r mun yɛn jɛ ni wal mi li̱w yɛn yɛn jɛ gua̱a̱ ko̱o̱r mi deri lo̱k baŋ ci mal min ci Kuoth Nhial wec wä kam yɛ. Do̱r mi thil car ku waŋ lɔaac bɛ nɛn kɛ Kuoth Nhial cikɛ jiäk kɛ Nuäär mi li̱w kɛ tɛr kɔn ni mun ji̱ Nuäär bi wä can ni ji̱n. Thilɛ do̱r kɛl mi go̱o̱ri mun yɛn jɛ ni wal mi li̱w yɛn yɛn jɛ gua̱a̱ ko̱o̱r mi deri lo̱k baŋ ci mal ben ci Kuoth Nhial wec ku kam yɛ. Do̱r mi thil car ku waŋ lɔaac bɛ nɛn kɛ Kuoth Nhial cikɛ jiäk kɛ Nuäär mi li̱w kɛ tɛr kɔn ni mun ji̱ Nuäär bi wä can ni ji̱n. South Sudan ci na thuk mëë nyieeny nan ni ciaŋ kɛ run tëë kɛn Kuoth Nhial wee bä mal nööŋ. Lo̱c riɛm ni ciaŋ kɛ li̱w na ma mëë yi Kuoth wee bä mal nööŋ. South Sudan ci na thuk mëë nyieeny nan ni ciaŋ kɛ run tëë kɛn Kuoth Nhial wee bä mal nööŋ. Lo̱c riɛm ni ciaŋ kɛ li̱w na ma mëë yi Kuoth wee bä mal nööŋ. Mi näk nɛ kɔn kɛ kui̱ kuäärä bi Nuäärä naŋ mi kɔn wä yuɔr kɛ kuany. Cɛ dee kään ɛ ci Nuäärä kän kɛ ɣöö mëë käm kɔn raar ɛn wecdan. Cɛ dee jala cu nɛy wä yuɔr mɛ dɔ̱ŋ kɔn. Mi näk nɛ kɔn kɛ kui̱ kuäärä bi Nuäärä naŋ mi kɔn wä yuɔr kɛ kuany. Cɛ dee kään ɛ ci Nuäärä kän kɛ ɣöö mëë käm kɔn raar ɛn wecdan. Cɛ dee jala cu nɛy wä yuɔr mɛ dɔ̱ŋ kɔn. Wurɛ bi riaw ni kam nath bi cian du nyuɔn ba mundu dak mɛn jɔni kɛ nɛrɛni. Bi nɛy tëë ci li̱w rɔ riet kuayku ci ŋa̱cni ɣöö tɛɛ kɔn ku lɔ̱ŋ a yɛ mal ku ben. Kä yɛ Kuoth i̱ ka̱m kuäärä kɛ nhiam ci liaŋni rɔɔdu yi tuɔ̱ŋ ni kɔr ci näŋ ni nath baaŋ mundan. Ci rɔɔdu ka̱m nhial bi Kuoth i̱ luɔc piny. Wurɛ bɛ riaw ni kam nath bi cian du nyuɔn ba mundu ta̱a̱ kɛ mɛn jɔni kɛ nɛɛni. Bi nɛy te yi li̱w rɔ riet kuayku ci ŋa̱cni ɣöö dee kɔn ku lɔ̱ŋ yɛ mal ku ben. Kä yɛ Kuoth i̱ ka̱m kuäärä kɛ nhiam ci liaŋni rɔɔdu yi tuɔ̱ŋ ni kɔr ci näk ni nath baaŋ mundan. Ci rɔɔdu ka̱m nhial bi Kuoth i̱ luɔc piny. South Sudan jäkɛ cuɔ̱ŋ kä Kuoth Nhial cikɛ kɔn kɛ min ŋa̱cä bi Kuoth kɛn dhɔrɛ ca lian nööŋ ben ja̱a̱r riaw. Kä wecdan bi kɔn ruac mɛ dɔ̱ŋ kä päl piny. Gɔaa ɛ jɛn ɛn dɔ̱ŋ duɔ lat kɔn ɛ ɣöö kɔn ɛ guey ni jɛ kɔn ɛ ni te gua̱th ni kɔ̱kiɛn kuanɛ kɛ duel guey. Kä kɔɔt kiɛɛr kɛnɛ Bol Mel kɛ ciɛ Bol Mel, kɛ Adu Thölpä kuanɛ kɛ guiy kɛ jɛn Kiir Mayar in ku la kuäär. Kuanɛ kɔɔt yɛn guiy ɛ kɔɔt mi tëëdi. Kɛn tɛ mi ca ŋi̱i̱c ɛ kɛn nɛy ɛ ti̱i̱. Ɣöö kɛn Jinub ca yɛ guiy ciek ɛ dhɔriɛn. Jɛn Jinub ca jakä guäk kaalɛ kɛn. Kɛ ɣöö kä yio̱w ti kuɔlɛ tin dee kulɛ lät wei. Dee kɛ kula ka̱n kɛ kɛn dee kɛ ka̱m ti jiaari kuakä lɛ wä lät Uganda kɛnɛ Kenya kɛ Ethiopia. Kä kɛn ni wei i̱ weida. Ca dee ni Junub. Ca kɛ päl ŋa̱p kɛ rɔɔdiɛn kɛ kɔakɛ ni tɔɔŋɛ kɛn, juapkɛ ni mi̱em, ku dee Uganda kuɛ la ka̱p kɛ yio̱w wei. Kua yio̱w wei kuakä la naŋ kɛ Uganda. Kä kɛn lat kɛ ti gɔwɛ ni tɔ̱. Who are them? Mëë go̱rkɛ mun Junub tɛkɛ Uganda mi yu ben mi yu na naŋ kuäär kɛ cieŋ kɛl. Mi bi na naŋ kuäär bɛ wee yiëë kɛ jalath. No. Ca wei ŋa̱r ŋa̱r kɛn i̱ kɛ ɣöö lo̱k kɛ wur mi cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱rɛ i̱ wei. Kɛ ɣöö tämɛ luk Riek Machar kɛn. Car guɛy yɛ ci ca luk Riek Machar guɛy ni ɣöö luɔ̱k ni Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn. La ɣöö kɛn i̱ cikɛ win. Ca gua̱n tɛ̈riɛn ni cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r mi luk Riek Machar mi kɛ wa ya kiɛth i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri i̱ ba luk kɛn. I̱ ba wä luk kä Nyakuren. Ba kulɛ nyuɔ̱th ja̱a̱ŋkiɛn ɣöö kɔn a kɔn ɛ di bum Riek Machar ɛ nyan yɛ jɛn ɛn cakɔ nööŋ nhiamdun. Wala wä bi Kuoth nɛn ti naath. Bi kɔn ruacni jɛn nhiam, bi kɔn ruac, bi te ni jɛn nhiam, kä bi ruacni jɛn before kän Doctor Machar ruac. Ca rɔ dɔp. Ɛmɛ yar kɛ na kɛnɛ kumɛ Junub ɛmɛ ca wee ba ŋun kɛ buɔ̱m Jesus, yes, ca ŋun kɛ buɔ̱m Kuɔth, thil ram ci mac yɔt. Duŋ ciɛ Kuoth, thilɛ wec mi dee ni te thi̱n kɛ jɛ ɛn tämɛ kɛ ɣöö cat ɛn jɛ la cɛ wi̱i̱ diaal ɛ kɔn yɛ kɛ luɔc thi̱n. Mi ca bi jiɛ buɔ̱mdiɛn ɛ buɔ̱m Kuɔth ɛ ŋun kɔn käm kɔn wei bɛ lɛn ruac bɛ lɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Doctor Machar li̱p ɣöö te ɣär nyiman ni kɛ ciek dee kɛ ŋuni bi Kuoth kɛ moc bi ruacni, bi Kuoth wä ruacni ruacdiɛn ba cuɔ̱ŋ wä nɛn ɛ kɛn. Ɛ jɛn ɛ kua la̱t gat nya go̱o̱k nyaŋ mëëdan wut ɛ ɣär nɛy ɛ ti thilɛ thuɔ̱ɔ̱m mi tekɛ kɛ. Simon Gatwec Duel yɛ la̱r jɛ ti̱t kɛ ciɛ ma dɔn, ŋa̱cä kɛ more than you. Cuɛ wä mɔŋ kac ma Junub ma ɛ dunan kɛɛl cakɛ dee päl wei. Cakɛ dee päl wei kä ca rial kä tekɛ mäc kä tekɛ ŋut ca nyin wei rial yakä. Di wä duëë lɛt kɛ tetku. Ɛ jɛn ci wä tuɔɔk. So ŋäcnɛ yɛ puc wä tɛkɛ nɛy ti kä gaat Junub ciɛ kä gaat Ja̱a̱n ti ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ɛn nɔmɔ ciɛ mi gɔaa. Kuɛ la ɣöö mi tiam kɛ nɛy ni ŋuan ni kɛn kɔn bakɔ yɛ la cual kɛ Ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö cia rɔ luek duŋ luek rɔɔdun. Ma dee kɔn ŋa̱c kɛ ɣöö Junub is for all of us. Thil ram kɛl mi dee ri̱i̱t kɛ nɛy da̱a̱r rɛw. Ɛ kɔɔt ɛmɛ ɛ kɔɔt Barkadhɛl. Ɛ li̱p Ja̱a̱ŋ ni kɔ̱kiɛn. Ɛnɔ. Ci Ja̱a̱ŋ a Padaŋ ca rɔ par ciek ɛ tak. Cikɛ te rɛy dit bä. Cakɛ ka̱ŋ kɛ defense minister la Col Balok. I̱ jɛn i̱ kɔn ɛ Ja̱a̱ŋ. Kä Makal the same la cärɛ kɛ Jɔŋlɛy. Kɛnɛ i̱ diaal in te gua̱thni diaal kɛ gaat Barkadhɛl kɛn diaal. Kä ca yɛ lat ɛ Ja̱a̱ŋ mi wa lat bi unity Di̱ŋka a bɛ da̱k. Kuɛ lɔ bi Kuoth Nuäärä kɛ ɣöö nɛmɛ la̱tkɛ kɛn tämɛ ca lätni ɣöö nɛnɛ i̱ luɔ̱kɛ ni Riek Machar. Ɛ kɛn i̱ luɔ̱kɛ ni Nuäärä tekɛ jɛn ɛ kua kul ba kul nyuɔ̱th wi̱i̱ ba kul nyuɔ̱th Ja̱a̱ŋ diaal tin tekä Jubɛ. Ɛ ɣöö kumɛ da̱a̱ lätdɛ jɛn ɛn ram la mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn jɛn ɛn kuɛ guiy. Ɛ jɛn cia popular kä Bol Mel i̱ ci popular i̱ cɛ Riek Machar yɛn. Dee raan rɔ liak ram thil raan mi jäl kä ruaadɛ. Even Mercedes thilɛ kɛ jɛ, even pistol thilɛ jɛ di rɔw liak kɛ jɛ cia luak ci wä ci yɔl ja̱a̱ŋ. Ram mi jäl kɛ tet kɛ ri rɔw liak kɛ jɛ la ɣöö i̱ ji̱n i̱ ci mi di̱i̱t jɛ. They talk in social media. Hey, ganun fin wen. Dee kɛ gurus kɔɔt, ciɛ kɔɔt. Kɔɔt ɛmɔ ka̱mɛ jɛ. Kɔɔt mi da̱a̱ ji̱ dhɔaar kɛɛl a gul mi jɛ wen kä wec ɛ wec nɛn diaal wec ti 1964 tuɔɔc. So mëë dan nyɛn ɛ lar gat nya go̱o̱k nya wurɛ nɛ yɛ ti. Thilɛ thuɔ̱m mi go̱o̱rkɛ. Mëë dan ya na jiök bäkɛ ya dɛy kuɛn. Cuɔ ko̱r wä tuɔɔk rɛy luaak ɛ ɣöö ɛn kä palace ca mɛ tuɔɔk cɛ tuɔɔk kä ja̱a̱ŋ. Tuɔɔk ɛ ko̱r rɛy luaak kä te kuäär luaak. Ɛn kuääriɛn. Kä ɛn kuääriɛn bɛ cäk ɛ luek bä. Ci nɛ kɛ ŋa̱c ɣöö kɛn kɛ lët. Cikɛ cär la human. Cärkɛ la animal ya jama. Ni di dua̱ckɛ mac te kuäär rɛy luaak ɛ kuäär wec. Kä cuɔ mac yɔt ca ŋäc ni ɣöö ca kuäl guic ni ɣöö ɛ kuäär rɛy ben ba dɔ̱diɛn ɛ wal wä la̱t guäär dɔ̱diɛn. Cɛ mɛ tuɔɔk wi̱i̱ni ti mɛn ti kiɛn. Mi ti a ko̱l a tuɔɔk kula ben jɛn wi̱i̱ ba kuäär kulɛ kɛ thabu. Ci na dee te luaak kä dee ma yɔr rɛy luaak. Nɛn jɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ dee ni nyin ti̱i̱t kɛ kɛn ɛ liak rɔ. Thousand of thousand. Kä cuɔr is this kɛn kɛ wä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn ɛ lar Gat Macar mɛ lɛn gat duel ci gua̱c kɛ kɛ. Ɛn täämɛ ɣän ci duŋ gat wut Gat Macar gat duel ya thuɔ̱k. Ɣän ya thuɔ̱k. Ɣöö nɛy ti ca lo̱n ni pi̱th ɛ kɛn. Ku play ni kɛn. Kueckɛ jɛ ɛn wec ɛ ɣöö i̱ gɔaa kueckɛ gɔcdɛ kɛn. Ɛ jɛn yarkɛ jɛ kɛn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tɛ gua̱a̱m bik wä thi̱n. La larkɛ jɛ kɛn we liberate the country when and where. Kä most of them la nak rɔɔdiɛn mi yakɛ raan jiök wer kɛ ti bɛ rɔ̱ŋ nä. Most of them. La nak rɔɔdiɛn. Tëë ci kul duɔth kä Katum kɛn kua wec lɛ bi rit täämɛ kɛn ti. Bol Mel yɛ mac mi cua di mɛ yɔt. Larɛ Bol Mel kä ti cuɛ wä thi̱n ɔ kä Jinub. Ɛmɛm guɛynɛ jɛ. Mi lat kɛ kɛn. Lat kɛ ni ɣöö i̱ Di̱ŋka kɛnɛ Nuäär. I̱ bikɛ wec cam. Kä ca gɔɔydɛ ŋäcɛ kɛn. Ca dee ni Jinub ni ɣöö dee ni Jinub kualɛ kui̱. Nɛy ti kuec kɛ raacdiɛn. Cakɛ cɔl kuɛ independent country, wec ya thop gulɔŋ, wec ŋu ca yɛ tɛr kɛ tɛr kɛn ba kɛ jiɔ no. Ciɛ wä kɛ dee mi la tribal. Dee dee ni jɔp ni jɛn. Kua wec lɛ bi cam kɛ luɔn ɛ ti kɔ̱kiɛn. Ɛ missionary. Canɛ nɛmɛ ci wecda, ci duɔlɛ tuɔɔk mi carɛ nyun, ci wi̱cdɛ yic ɛlɔ̱ŋ cieŋ gua̱a̱r. Ca kɔn li nyier ja̱ŋ lo̱o̱ kä mëë go̱r kä mun kɛɛl kä kɛ. Thilɛ Nuäär mi ci ja̱ŋ ba̱ny dɔɔr cɔl kɔn kɛ kä gan mandan. Mal kɛ jɛ ja̱ŋ mi kɛn li̱w ba wä ka wä Nuäär. Nɛy ti ŋuan cikɛ riaw kɛ ɣöö luɔt kɔn ja̱ŋ. Mi juɔc kɛ naath kɛ ca ja̱ŋ bal ca dämɛr ba̱ny dɔɔr Nuäär. Ci riɛk den kɔn thoŋ ruec kɛ ja̱ŋ wecdan. Ku nhial ben nɛy diaal ti nyier kɛ Nuäär ben ben. Canɛ nɛmɛ ci wecda, ci duɔlɛ ɛ tuɔɔk mi ca̱r ɛ nyun. Ci wi̱cdɛ yic ɛlɔ̱ŋ cieŋ gua̱a̱r. Ca kɔn lɛ nyier ɛ ja̱ŋ lo̱w. Kä mëë go̱r kɛ mun kɛɛl kɛ kɛ. Thilɛ Nuäär mi ci ja̱ŋ ba̱ny dɔɔr cɔl kɔn kɛ kɛ gaat mandan. Barkɛ jɛ ja̱ŋ mi ken li̱w ba wä kap Nuäär. Nɛy ti ŋuan cikɛ riaw kɛ ɣöö luäk kɔn ja̱a̱ŋ. Mi jɔc kɛ naath kɛ ca ja̱ŋ bar ca dɛmɛr ba̱ny dɔɔr Nuäär. Ci riɛk din kɔn thuŋ ruɛy kɛ ja̱a̱ŋ wecdan. Kuoth Nhial ben nɛy diaal ti nyier kɛ Nuäär ben bee. Thilɛ do̱r kɛl mi go̱o̱ri mun yɛn jɛ ni wal. Mi li̱w yɛn yɛn jɛ gua̱a̱k ko̱o̱r. Mi deri lo̱k baŋ ci mal ben ci Kuoth Nhial wec wä ka̱m yɛ. Do̱r mi thil car ku waŋ lɔaac bɛ nɛn kɛ Kuoth Nhial. Cikɛ jiɛk kɛ Nuäär mi li̱w kɛ tɛr kɔn ni mun ji̱ luɔk bi wä can ni ji̱n. Thilɛ do̱r kɛl mi go̱o̱ri mun yɛn jɛ ni wal. Mi li̱w yɛn yɛn jɛ gua̱a̱k ko̱o̱r. Mi deri lo̱k baŋ ci mal ben ci Kuoth Nhial wec wä ka̱m yɛ. Do̱r mi thil car ku waŋ lɔaac bɛ nɛn kɛ Kuoth Nhial. Cikɛ jiɛk kɛ Nuäär mi li̱w kɛ tɛr kɔn ni mun ji̱ luɔk bi wä can ni ji̱n. South Sudan ci na thuk mëë nyieeny nan ni ciaŋ kɛ run tëë kɛn Kuoth Nhial wee bä mal nööŋ. Lo̱c riɛm ni ciaŋ kɛ li̱w na ma mëë yɛ Kuoth wee bä mal nööŋ. South Sudan ci na thuk mëë nyieeny nan ni ciaŋ kɛ run tëë kɛn Kuoth Nhial wee bä mal nööŋ. Lo̱c riɛm ni ciaŋ kɛ li̱w na ma mëë yɛ Kuoth wee bä mal nööŋ. Mi näk nɛ kɔn kɛ kui̱ kuäärä bi Nuäärä naŋ mi kɔn wä yuɔr kɛ kuany. Cɛ dee kään ɛ ci Nuäärä kän kɛ ɣöö mëë käm kɔn raar ɛn wecdan. Te dee jala cu nɛy wä yuɔr mɛ dɔ̱ŋ kɔn. Mi näk nɛ kɔn kɛ kui̱ kuäärä bi Nuäärä naŋ mi kɔn wä yuɔr kɛ kuany. Cɛ dee kään ɛ ci Nuäärä kän kɛ ɣöö mëë käm kɔn raar ɛn wecdan. Te dee jala cu nɛy wä yuɔr mɛ dɔ̱ŋ kɔn. Wurɛ bi riaw ni kam nath bi ciandu nyuɔn ba mundu tak mɛn jɔni kɛ nɛrɛni. Bi nɛy tëë ci li̱w rɔ riɛt kuayku ci ŋa̱cni ɣöö tëë kɔn ku lɔ̱ŋ a yɛ mal ku ben. Kä yɛ Kuoth i̱ ka̱m kuäär kɛ nhiam ci liaŋni rɔɔdu yi tuɔ̱ŋ ni ko̱r ci näkni nath baaŋ mundan. Ci rɔɔdu ka̱m nhial bi Kuoth i̱ luɔc piny. So, ɛ yɛn ɔ. Wurɛ bɛ riaw ni kam nath bi ciandu nyuɔn ba mundu dak mɛn jɔni kɛ nɛɛni. Bi nɛy tëë yi li̱w rɔ riɛt kuayku ci ŋa̱cni ɣöö tëë kɔn ku lɔ̱ŋ ɛ yɛ mal ku ben. Kä yɛ Kuoth i̱ ka̱m kuäär kɛ nhiam ci liaŋni rɔɔdu yi tuɔ̱ŋ ni ko̱r ci näkni nath baaŋ mundan. Ci rɔɔdu ka̱m nhial bi Kuoth i̱ luɔc piny. South Sudan jäkɛ cuɔ̱ŋ kä Kuoth Nhial cikɛ kɔn kɛ min ŋa̱cä bi Kuoth kɛn do̱rɛ ca lian nööŋ ben ja̱a̱riɛw. Kä wecdan bi kɔn ruac mɛ dɔ̱ŋ kä päl piny. So ɛn jɛ nɔk, Kiir Mayar kɛnɛ cä nyaadɛ ni Bol Mel. Kuanɛ kɛ guey ladiɛn. Ɛŋu ba lɛl ɛ kɛn? Guey nɛ kɛ ladiɛn. Bi Kuoth bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Doctor Machar kɛ ɣöö thimɛ cɛ dui̱r kuɛl ɛ gaak kɛ nɛɛkɛ kɛ ɣöö ɛ mal te rɛy wei. Ɛ nɛɛkɛ jiök ɛ jɛ ɣöö kɛn ɛ yɛ ti thilɛ mal mi go̱rkɛ kɛ na̱n ɛn rɔ̱ kɛ kɛ. Ɣöö nɛy ti nhɔakɛ ni ko̱r. Mi kän nyieny ɛn ɛ ja̱ŋ cä la liɛŋɛ. Liɛŋɛ ciɛ juɔc. Ci Gat Macar kɛ wi̱c jɛn kiɛm nɔk. Ɛ wa luni Doctor Riek kɛ kɛn. 1991 la rual kɛ thi̱n ɛ ci nɛy kɛ juɔc from Greater Upper Nile. Thilɛ ram mi thilɛ ja̱ŋ mi te thi̱n. Wä ɣɛn ka win wä ɣɛn ka ni kä Numili. Ci nɛy kɛ nyɔk guuri thi̱n bä tuur. Wä nɛy ɣɛn ram ni kä yiëk töth. Ɛ jɛn liɛŋ ɛ ja̱ŋ ɛnɔ. Ɛ jɛn ɛ naŋ kɔn kɛ guäär tɔt ɛ dan. Tääm ci Gat Macar cɛ kɛ kiɛk nɔk. Cɛ wi̱c yɛn kiɛ nɔk. Duŋ cakɛ ŋa̱t lat jiäkni ti ni ɛ guäär wal tääm dee ɣɔw dee ɣɔw gɔaa. Ba mɔ lɛl wa ɛ bi wec da̱k. Ca wec bi ŋun. Cäŋ ɛ ci na wee ba bi na bo̱o̱t lo̱k ɛ bo̱o̱t ɛ kɛn. Mëë kun ŋak wee ba thil bi rɛy ci la̱t cuɔ wee ŋa̱c kɛ jɛ kɛn a ba nyinkiɛn la̱t ɛ kɛn. Yikɛ poc. Kɛ lëë ti ji̱ jua̱l ti ji̱ wä lo̱ŋ. Täämɛ liak gaat kiɛ rɔ kä social media i̱ naŋ gat gat. Wee kuäär nuɔ̱ɔ̱rä dee yɛ käp, dee yɛ käp kä mɛ kuɛ nyan kä jiɛc wan kɛ nɛy ti 70 kärɔ̱. Mëë kuɛ nyan kä jiɛc wan kä thousand of thousand. They been in Juba for 4 days. Dee ja̱ŋ lät. Rɛw dee wec a dee ruac kɛ tribal cäl mɛn cɛ dee rɛw wä. Ɛn ni wä kuäär mi ja̱ŋ kɛ nhiam ti nak ri. Wä wur mi ci cär. Ma mi kɛ nuɔ̱ri ti dee kɛ nyieny kärɔ. Ɛ ɣöö ca na dee cieŋ jiäk ti na dee cieŋ jiäk ji̱n ŋak. Kä ɣɛ duun ɛn i̱ diaal. Ca license wec ca yoc jakä buɔ̱mdiɛn. Ɛ dɔ̱ system guɛynɛ kɛ kɛ guɛynɛ kɛ. Ka̱ndiɛn ɛ Riek Machar kual naŋ kä kɔɔt ɛ kɛn ɛ jɛn wur ni nhɔk peace kä nuääri. Mi wee jiɛn. Bia go̱r kɛ yɛ li̱w wal jɔm. Gɔaa ni ɣöö bia luk ɛ mal ɛ bia kä tɔ̱ diaal lɔ ba cany diaal ɛ yik ɛ lät. Lathkɛ cany ni ti kuec kɛ kɔn ni kiɛn piny. Kuec kɛ section te duɔ̱ɔ̱r thi̱n, kuec kɛ article te thi̱n, kä kɛn kua, kä kua kä kɔn, kä kua kä kuɔt. Aŋa lärä kɛ. Nɛy ti thi car. Kuakä yum ɛ liɛn mɛ wut mi cɔal i̱ wani gam mi kɔc kɔc. Ciɛ jɛn ya yum ɛ liɛn. Dee ŋa̱c nɛy tɔ̱ tekɛ car nɛy riaar ɛ luek. Cakɛ pal nyin wec tämɛ car ɛ nyɔk naŋ ɛ na kɔn ni kɛn. So let us see your kangaroo court. Ɛŋu bɛ lɛl ɔ? The world is watching. We look at you. Is it a court or a Bahr el Ghazal court? How come you take someone who didn't do anything wrong and take them to the court? While you are the one who messed the country up. Kɛ la ŋɔ gat Nyago̱o̱k Nyaŋ Wi̱i̱ ya la̱t jɛ. Li̱eŋ ruac no̱o̱ŋ ka̱n jɛn a lat yɛn kä ruac Kuɔth. Duk yɛ gar ti la̱t kɛ ji̱ jɛ ɛ cɛ kɛ li̱eŋ. Ci riɛk mi da̱a̱ dee jiɛn walɛ bi ja̱ŋ rɔ liak kɛ jiɛn walɛ. Tɛn i̱ la lar kɛ i̱ government an kɔn diaal kɔn na̱a̱n di kä ɛ government Dinka, ɛ Dinka government. Mi ɛ government nɛn diaal ni promote ɛ cäŋ i̱ cɛ i̱ nyuɔth ɛ ɣöö ɛ nɔmɔ kɛ ɛ Dinka government. Ku nuɔ̱ɔ̱ri diaal kukɛ retire kä major general. Kɛ Bol Mel mi kä mac mi yɔt kä cɔl jɛ full general. I̱ ben yɛn ya jiö jak bön sila, sila dee ya ŋäc jɛ. Cɛ ŋäc ni kuël yio̱o̱ni. Kɛnɛ ɣöö puɔ̱ jɛr in bɛ ŋuan lɛl kɛ ŋi̱i̱c a ŋi̱i̱c a kɛ ki̱ny. I̱ ba ŋuan wänɛ wan ki̱ny. Ɛ jɛn ŋäc yɛ. Ni ɛn jɛn gat ɛn thöl pä dee wään kä ŋäc yɛ wään. Ni wään wä nɔŋ kä wi̱lä yɛ wi̱nɛ ni diaal. Wään dee na ruac kä wec bɛ kuɛ wec lɔ ŋi̱i̱c kɛ wan. Cia poc kɛ ɣöö wan kɛ ŋɔa. Ci Junub ca corruption. Ca corrupt already. Ca corrupt. 2016. I̱ Riek Machar a wa woc. Cukɛ ben tämɛ ɣän bi Parkol ben. I̱ ba nyinkiɛn kulɛ bi gaak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ wee a nuɔ̱ɔ̱ri thi wi̱cä. Banɛ jɛ la̱th ni thi̱n. Ɛn mi. Bi gaat yɛn gaat kɔn gaat Junub diaal banɛ car ɣöö kumɛ nɛmɛ. Ŋar ni kɔn Junub diaal ŋar. Mi ɣä kumɛ mi gɔaa kä yɛn ja̱a̱ŋ ɛ ŋuk li̱m gaatkun kä wi̱i̱ ɔ kɛ gaatkun kɛ la begɛr. Kä yuar wän kan kä yuar country kä ɛn pay nan kɛ yɛn. Te gaat dee ini ti kua country kua cäp kɛn tekɛ kä refugee. Ciɛ mi liŋ kä jiɛc Sudan. Di tekɛ duty while your children are in refugee. Ikɛ walɔ. I̱ Gäräŋ la nani walɛ ɣöö cuerɛ ti ɣä mi wa duɔr wä jiäkɛn. Ciɛ easy. Ɣöö cuer mi kui̱ mi jiääk. Ɛn ɣöö mi jiääk bɛ kulɛ jakä jɛn kula jɛn kula wuɔt kä jɛ. Ciarɛ jɛ ja̱ŋ mi liŋ thok ŋuɔ̱rä bɛ wä liŋ. Ɣöö kɛn carɛ luek. Ba cäpɛ kɛn they will fail. Ba tuayɛ kɛn in naŋ kɛ ciɛ naŋ kɛ riɛk, in naŋ kɛ jɛ kɔɔt, bi ɛn kɔɔt in fail. Ɣöö jɛn thilɛ mi yɛ dui̱r. Ɛ jɛn kul gua̱c kɛ jɛ kɛ nɛɛkɛ, kun nɛy lɛ gua̱c kɛ jɛ kɛ kɔn diaal ɛ ɣöö nɛy ti cikɛ nɛy ti com. Ɛ jɛn la ben nɛy ti jɛ ciɛ ɣöö tɛkɛ mi cɛ lɛl ɛ wäni. Ɣöö nɛy ti cikɛ liɛŋ, liɛŋɛ ni ko̱r. Dɔ̱ma yɛn liɛŋɛ bäth. La yuac wac a na lep rɛl wi̱en. Kä objective ni kä Doctor John ɛ unity of Sudan. Doctor John ɛ jɛn wee, ram bä yɔ̱t macdɛ kɛ nhiam. Kɛn i̱ lar yɛ i̱ ba Sudan ba da̱k. The other people, I will fight with them. At the last, cɛ bi ben thi̱n. Ɛmɛ latkɛ. Ciɛŋ Kuoth Jinub i̱ wä lo̱k känɛ lɛ mi̱th thi̱n. 21 day, cuɛ wä. Kɛ ɣöö näk nɛy tëë näk ɛ baaŋ. Kä thimɛ ca dui̱rɛ kɛn. Bäni kɛn kɛ ɣöö bikɛ bi volunteer kɛ ri̱ŋkiɛn, kɛ riɛmkiɛn. Ciɛ bi cäm ni ɣöö i̱ ba kiti ba luɔ̱ny kɛ piny kɛ raan. SPLM ka lam gat Jinub tëë näk kä baŋ. Ni jɛn ɛ cat ɛ mi dee ŋot, dee ŋot mi te na thi̱n ma dee gɛr. Ko jɛn ɛ paat, ɛ jɛn ɛ puɔ̱ny cien. Ca lam gat Jinub tëë näk ɛ baŋ. Bä raan ku raan contribute i̱ bɛ, ba wec bɛ go̱r, ba bi cuŋni jɛ pa̱a̱r. Kɛ duer mi raan dee nä. Tämɛ Kiir Mayar ɛn ci rɔ jiɛ. Ɛ di̱ŋ ɣän Jinub tɛkɛ Kuoth cɛ te baŋ. Ɛ Kuoth ɛ ŋun jɛ bɛ nyɔl wi̱i̱ gɔɔyɛ. Just a matter of time. Ɛ kuec cɛ la thukɛ, but bi kuäär bi thuɔ̱k. Lätdɛ promotion, wee promotion most of them Bargazal. Ɛ kɛ la̱t kɛ kumɛ kä rɔɔdiɛn, ci raan dee puɔ̱c bä, ɛ ɣöö nɛy diaal pärkɛ. Ɛ wutdɛ, latdä appreciation kä gua̱ndan, kä kuääran, William Rɛth Gai Tuac, kɛ ɣöö cä nɛn kä thurɛ kä cɛ ruac, kä tin diaal latdɛ, ti ŋuan kɛn kɛ la kɛ thuɔɔk kä kɛn diaal ti lat cɛ lat. Kɛ 1989, or, I think 1990, mëë ca duɔ̱p gä ɛ Doctor Machar kä gatdä Kam raŋ ɣöö ci ba bur bi ben. Ɛ jɛn rɛ̈ɛ̈th mëë no̱o̱ŋkɛ. Cu ɣɔw tekɛ buɔth mi di̱i̱t kä Malakal. Cu ji̱ Nyaay Tuut kɛ ɛn thɔrbiɛl tɔ kɛn diba kɛn ŋa̱t kɛn ba bur rɔ bikɛ ben. Yes, no̱o̱ŋ ɛ jɛn gat ga̱a̱c ni rɛ̈ɛ̈th for sure. So la̱t di ca la̱t, cia la̱t gat ga̱a̱c cia Nuäärä gaŋ. Kä cia Junub ëë la̱tdɛ cɛ ben ca guätdɛ ɛ yua̱ra cäŋ bial te raar tämɛ. Cɛ la la̱tdun cia petdun cia la̱t. Ci lɔcdä tɛth, cɛ lɔcdä tɛth kɛ nɛn cä nɛn jɛ. Cä nɛn gat ga̱a̱c ni rɛ̈ɛ̈th. William Rɛ̈ɛ̈th Ga̱a̱c Tuɔ̱c ŋa̱cɛ jɛ. So 91 war, he was a one person te thi̱n. So banɛ jɛ la̱t ɣöö cä mi ci ja̱a̱ŋ bi nyieth ɛn walɛ. La̱tkɛ ti ca lɛ rɛy wec. Lo̱kɛ naath ɛ kɛn, lo̱kɛ ram lar jɛ dee ɣɔw tɛ mal. Nakä ni dee wec dee corrupt, dee naar na baŋ. So ɛ jɛn naŋ Riek Machar kä kɔɔr ɛ walɛ. Kɛ ɣöö bi nɛy diaal bikɛ dual, ci mi ca wa̱a̱n ni woc ci wa̱a̱n ni nyuur kɛ nyuurɛ, ɛ kɛn ɛ go̱rkɛ kɛn. Ɛnɔ. So kä Nuäärä ni dual kɛ yɛ. Min bani car ɣöö ɛn Junub mi bɛ gɔaa biɛ lat kɔn diaal. Kä go̱rɛ yɛ bɛ jiääk banɛ yɛ dhil lat kɛ ta̱a̱ go̱rɛ mɔ. Ɛn ni bi Kuoth malä te yɛ kɛl yɛn nɛy diaal ti cia liŋ kä cia ruacdä liŋ walɛ. Kiɛ nɛy ti ba wä liŋ. Min dɔ̱diɛn yɛn ji̱ Jubɛ tin te kä Jubɛ gua̱thni diaal ɛ mi ci ji̱n ɛ gat Nuäärä. Mi ti kɛ thiek mak, please don't go anywhere. Mi te kä duty, as an askeri kä kumɛ Kiir, don't go out. Mi ji̱n cap nyuuri cäŋ ɛmɛni ci luk ɛmɛ ci guädɛ thuɔ̱k. So a wa prevention is better than cure. Ɛnɔ. Ɛ ɣöö ba yɛ wä käp dup kɛnɛ ɣöö nakä ji̱ cäŋ dɔ̱ŋ ba yɛ ŋa̱c ɛn a gɔaa ni jɛn kä ɣöö ba yɛ wä käp dup kɛ ɣöö kuɛn ti banɛ lat ɛ kɛn ɛn kumɛ ŋa̱t ɛ kumɛ Kiir kɛnɛ cɔ nyaadɛ. Ɛn liɛm ni mi ba lat ɛ kɛn. Mi wa wä luk gɔaa bä luk. Kɛn ɛ ba lut tɔ bɛ kɛ woc kɛ dek ri nɛk dee. Ɛ jɛn nɛy ti wa dee na wä luk kä kɛ independent cukɛ jiɛn wa kuäär wa Kiir wä brief kä ba raan bi luk. Ɛ la wä ba bi lat kä ti ya wä dol ɛ kɛn ba bi lat tɔ. Ɛ di ɣöö kuoth wec Junub mi lar jɛ Junub ŋun jɛ ja thi̱n. Let we see.